só, ekka só, ekka só, só. Añáttu nái uggúa bái, nái baf nái. Háre Allah, keén Ruáingga báiyain óiye dé baázel tuáñra. Uggúa Ruáingga bóinor sokór faní óro toró zargói dé, aijja tuáñra bordac gorí faródde. Aijjó video gán share no goró tuáñra. Please video gán share goró baázel. E bóinne kiyólla hañdde, yián añára demakor sáte sáte fúniyaré añára share gorí diyum no, age añára fúni sai. Allah ka sokka gori faile. Onaralla fañs wokto nomaz fori dua goijjí. Añáttu nái uggúa bái, baf nái. Añí onoráttu modot saidde. Añára aijja 4 mac ói giyé dé. Añár maye añáre lama di no faredde. Tiañ foicá nái, kessú nái. Yíanolla onoráttu modot saidde. Onorá zodi honekkán, añáráre honekkán modot gorí faille óile, onoráre fañs wokto nomaz fori onorálla dua goijjí. Hás gorí báiyain, e bóinnottún kiyó hoite kiyó nái duniyar modé. Uggúa lehár bóin. Aijja e bóin íbattú biyar boc óite óite ofúrain óigiyoi, toóu hóorot zai nofarér. Aijja onorá añárar bekkúnor muúntu ainné video sáte sáte haní haní dui sair fañs tiañ saádde, híbar ekkán zindigi bonibólla, híbar ekkán dase uggúa zamai loiyaré dase cómsar gorí fare fén, héndilla gorí dase onorá hañsé dase, mane ki dui sair fañs tiañ musáhada saádde. Please video gán báiyain share goró, ar ottú zibá lombor dohóra, e lombor gát call gorí, oniyó 5 tiañ 10 tiañ. Please musáhada goró, iín tábo duniyar modé ar kessú no tákibo. Hás gorí báiyain, maiyafuain ine hotá yó hoi no zane, hás gorí bafle beci afsús lager. Ó báiyain, só video giyán fúranti foijjonto saiba. Hás gorí beci ocánti lage. Itarár contact number táibo, itarár loi contact gorí óre onorá zeddúr gorí faro, eddúr onorá itarár hammán goríba buli añí acá gorír. Hás gorí beci sinta lage, beci afsús lage ma bala. E maiyafuain ine dekí beci fet uijje, hás gorí ó báiyain, añáttu hanani aiccé ó báiyain. Beci sinta lage. Bekkúnottú sali lak, bekkúnore añí hañdi randi ói de al. Tuáñrattú añáre rahmotor nozore saá foredde, añí noóile no fari, zerbaba diya. Añáttu hámaká zerbaba diya fore. Añár zerbaba 4 mac óiye de, añí di no fari, añáttu ekkán 5 tikka nái de, añí zerbaba lama di no fari, añáttu zeéne fare éne zerbaba lama diya fore. Onorattú kessú añáre modot gora foredde.